Narakbat dagiti lehitimo ang mabuhay accommodations ti 70 to 80% nga occupancy rate iti umuna aging gamay kadwa ang lawas ti Pebrero. Iti nasuwa lawas nagsasarunod dagiti aktibidad ani sengkat iti syudad nga daan pa kainaigan iti Panagbunga Festival 2026. Daytoy ti detalye. Naranaan da Botolan Water District General Manager ken School Owner Josette Perez Daes. Kadua ni Maricar Bailon, manibot iti Botolan Sambales, iti nalamiis a panahon, iti panagturong da iti syudad para iti seminar. Karamanda kadagiti adu a turista a bimisita iti City of Pines, iti umuna adwa ang lawas iti Pebrero. No sa dino na lista iti napintas a bookings kadagiti mabuhay accommodation, apakaibilangan dagiti tourist inn, motel, pension house, budget-friendly lodging, kanda dumapay iti sidong ti Department of Tourism classification. Sigun kini Coalition of Legit Accommodation with Permit Wenno Club founder Marlene Zabala, na benepisyo ang damot iti panagsampot iti adu a bisita. Kahit na papano, nag-benefit din yung occupancy rate namin, lalo na dun sa peak dates like yung Valentine's Day and yung dates na kung saan ginanap yung math and science contest ng iba't ibang school sa buong Pilipinas na ginanap dito sa Baguio. Iti kinagpaysuna, agarup amin nga accommodation establishment iti sidong tiklap, ket nakaala iti bookings at 70 aging 80% occupancy rate. Namnama ang damot iti panagnato iti occupancy rate, kadagiti akomodasyon iti panagrambak iti highlights ti Panagbunga Festival, a Grand Street Dance Parade inton February 28, Grand Floral Float Parade inton March 1, ken Session Road in Bloom inton March 2. We are expecting na sa mga susunod na araw hanggang sa matapos ang February, tuloy-tuloy pa din ang dating ng mga bisita, ng mga turista. So, tuloy lang po kayo. Medyo malamig pa. May kaunting ulan sa hapon, pero sandaling-sandali lang, malamig pa rin ang panahon. May palagip at dimanon iti 17,000 ti nagbuya iti parada, iti panaglukat ti Panagbunga 2026. Manamnamamot ti ad-adu pay nga agbuya iti parada iton Sabado kan Domingo. Nasruk 2,000 akamang ti Baguio City Police Office ti maideploy iti nasawong aktibidad. Karaman iti augmentation manipod Police Regional Office Cordillera ken volunteers. Tapno may panamnama iti seguridad dagiti residente ken turista. Target ti pulisya, amaragpat iti zero incident iti panagrambak iti Panagbunga 2026. Maguy-guyugoy dagiti turista a sumangbay iti syudad nga i-download ti BCPO View Baguio app. Tapno maamuan ti real-time information iti traffic situations, available parking lots, ken crowd estimates.